Ok, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws na. Ntawm no yog xov xwm tshaj tawm los ntawm NBC News na. Xov xwm tau tshaj tawm hnub no hais tias muaj ib tug judge, lawv sau no mas lawv sau hais tias former US Attorney for Eastern District of Virginia, txhais tau hais tias yog ib tug nab xam lossis yog ib tug neeg txiav txim nyob rau lub nim no xeev Virginia. Nws lub npe hu ua Jessica Amber, muaj hnub nyoog yog 43 xyoos. Ces hnub Saturday sawv ntxov no na, ces lawv tau mus pom nws lub cev tuag na, txhais tau hais tias nws tau tuag nyob rau ntawm lub zos hu ua Alexandria nyob rau xeev Virginia. Mas raws li kuv mus nyeem lawv cov comment rau hauv mas lawv kuj hais tau ntau yam. Tus judge no mas Joe Biden yog tus appoint, yog tus teej tab nws los mus ua ib tug judge rau lub xeev ntawd. Tab sis thaum Donald Trump tau los mus ua nom no ces Donald Trump tau muab tus judge no ncaws tawm hauj lwm na. Raws li paub mas yog mus li ntawd raws li xov xwm hais. Kuv ho mus nyeem txog cov comment ntxiv mas tus sau li cas los kuj muaj, tiam sis qhov tseeb tiag tiag lawm no ces tas npluaj hais tias, tub ceev xwm hais tias lawv tseem tab tom tshawb nrhiav investigate seb nws txoj kev tuag no nws yog tuag li cas tiag tiag. Kuv ho mus nyeem cov comment ntau li ntau txog pua pua qhov nyob rau hauv qab, mas ib txhia lawv kuj sau txob thuam na, hais tias Trump yog tus tua, ib txhia hais tias yog Trump qhab nab lom, ib txhia ho hais tias yog kuaj es yog rau tshuaj lom no ces yog Russia tuaj lom kom Amelikas sib tawg, lawv hais li ntawd. Mas tus hais li cas los muaj rau lub sij hawm no mas kub kawg nkaus lawm na, rau qhov ib tug tuag ne, muab ncaws tawm hauj lwm tas ces npaj no tuag lawm lauj. Ces yog li ntawd no ces uas lawv tab tom tshawb nrhiav na, ntseeg hais tias hnub puav tom ntej no ces peb yuav paub qhov tseeb hais tias yog neeg lom los yog neeg tua, los yog tim tus dab tsi es tus judge no thiaj li tuag. Tus no na yog ib tug uas Joe Biden tsa nws los ua hauj lwm na, tab sis thaum Donald Trump tau nom ces Donald Trump muab nws ncaws tawm hauj lwm es tam sim no nws tuag lawm. Es muab tshaj los nej paub li ntawd na, peb mam sib ntsib dua na.